Venemaas asuvast Solarise tehasest jõudsid Tallinnasse uued elektribussid. Varasemalt on nende mudelid olnud Eestis vaid katsetustel. Tallinlasi hakkavad uued bussid teenindama juba maikuus. AI ehk tehisintellekt on tulnud, et jääda. Küll aga peaks selle kasutamisesse kriitiliselt suhtuma, leiavad asjatundjad. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Tallinna ühistranspordis algas uus ajastu. Pealinna jõudsid Eesti esimesed täis elektribussid. Esialgu katsetatakse 15 elektribussi vastupidavust meie kliimas ja tingimustes. Sobivusel tellitakse neid tulevikus juurde. Tallinna linnatranspordi uued täis elektribussid on märgiline samm nii Tallinna kui ka Eesti ühistranspordi ajaloos. 10,3 miljonit eurot maksma läinud bussid suudavad roheenergiaga toidetud aku peal kuni 300 kilomeetrit sõita ja peaksid olema kordades vaiksemad kui tavalised linnaliinibussid. Midagi piiksub ja tundub, et me kohe stardime. Nii et vaatame kohe, kui vaikne see on. Kõige rohkem hämmastavad just peeglite puudumine ja see, et ma näen, kuidas bussijuht saab kaameratest vaadata, mis bussi ümber toimub, see annab mulle sõitjana natukene turvalisust juurde. Tõesti väga vaikne on. Buss on oluliselt kaasaegsem, siin on pikivahehoidjad, pimenurgad, elektroonilised peeglid, kõik siukse kaasaegse autovarustus. Lisaks vaikusele on bussis USB ja USB-C juhtmega laadimisvõimalus, kottide paigutamise kohad, aga veelgi olulisemalt arvestamine eri vajadustega inimestega. Me endale lubasime, et üks, mida me tahame paremini teha, on koostööd igasuguste invaühingute ja üks on see sama ramp, ja, mis siis elektrooniliselt tuleb. Siin on elektroonilised peeglid, siin on parem võibolla oma koolikotti käest ära panna ja nii edasi, nii edasi. Kuigi järgmise 4 aasta jooksul on vaja teel välja vahetada 190 bussi, telliti hetkel vaid 15 elektribussi, et neid testida ja mitte ennatlikult maksumaks ja raha kulutada. Peale esimesi talvesid saab teha järeldused, milliste bussidega vanad aegunud bussid välja vahetada. Eks siis elu näitab, et kas võetakse gaasi juurde, võetakse elektrit juurde, et igal juhul me sellised väiksemate ringidel ja ettesõidu ringidel ja võibolla selliste individuaalmajad rajoonides on neid varsti näha. Minust on selle bussiga ka väga mugav sõita, nii et ma loodan, et linnased võtavad selle bussi omaks. Täna sai alguse järjekordne töö- ja karjäärimess, kus saab tutvuda tööandjatega ja valida tööpakkumiste vahel, avastada haridusasutusi ning põnevaid erialasid. Mess toimub virtuaalselt kuni 19. aprillini. Tänase seisuga on Eestis töötuna arvel ligi 54 000 inimest. Nendest pea 25 000 Tallinnas ja Harjumaal. Töö- ja karjäärimessil, mis toimub tänavu virtuaalselt, saavad huvilised suhelda tööandjatega, keda on sel korral kokku üle 120. Erinevaid tööpakkumisi leiab valikust sadu. Meil on hea meel täna öelda, et tööpakkumisi on selles mõttes seinast selline. Haridussektoris meil on nii lasteaedu kui koole, kes otsivad töötajaid. Meil on mitu suuremat maakonnahaiglat, kes samamoodi töötajaid otsivad. Ning ka riigisektoris näiteks vanglateenistus, politsei- ja piirivalveamet olemas, Swedbank erasektorist. Muidugi teenindussektor ja selline turismivaldkond, ehk siis kus praegu vaikselt hakkab hooaeg peale tulema, neemad kindlasti on väljas ja sealt on palju tööpakkumisi. Eestis on töötus praegusel ajal nii sektorite kui soolõikes väga ühtlane. Tallinnas ja Harjumaal moodustavad töötutest 47% mehed ja 53% naised. Vanuseliselt on kõige rohkem töötuid 25-54-aastaste seas. Töötukassa andmetel märtsis töötuse kasv peatus. Isegi võib öelda, et paarisaja inimese võrra märtsi lõpu seisuga oli töötuid vähem kui veebruari lõpus. Ja praegu tegelikult siin, nüüd ütleme pool aprilli on ka juba läbi ja on näha sellist mõõdukat langustrendi juba töötute arvu kasvus. Tööturg on Tallinnas suhteliselt aktiivne. Märtsis lisandus üle 4500 uue tööpakkumise. Selles mõttes, et viimati sama palju tööpakkumisi lisati meile kuu jooksul augustis. Peale seda on olnud kogu aeg langus. Nii et nüüd tundub, et tööpakkumise pool nagu veidi ka hakkab taastuma. Et teha paremaid karjäärivalikuid, soovitatakse kindlasti osaleda ka töö- ja karjäärimessi veebi töötubades, kus saab arutada oma tuleviku plaane karjäärinõustajaga ja viimistleda kandideerimisdokumente.
kõikide tööandjate lehekülgede peal on sellised vestlusvormid, kuhu inimene saab kirjutada, see info jõuab otse tööandjani ja tööandjad siis inimesele vastavad tema kontaktidel, kas siis telefoni teel või meili teel, nii et saab otse küsida, et need võimalused on loodud ja julgelt julgustan siis neid kasutama. Töö- ja karjäärimess toimub 16.–19. aprillini. Tallinnas jääb hinnanguliselt rohkem kui 400 õpetajat puuduliku keeleoskuse tõttu sügisel oma töökohast ilma. Seega panustab linn jätkuvalt pedagoogide keeleõppesse ning ka sel nädalal avanes kõigil pealinna õpetajatel võimalus tasuta liituda uudse keeleõppeäppiga. Toomas, kuhu ma võiks Tallinnas jalutama minna? Tere! Tallinnas on mitmeid kauneid kohti, kus jalutada. Soovitaksin külastada vanalinna, Kadrioru parki, Pirita promenaadi, Rotermanni kvartalit või Lille paviljoni. Näitleja Tambet Tuisult hääle saanud Toomas on keeleõppijate jaoks loodud vestluspartner. Ta on üks mitmetest Multiki äppi funktsioonidest, mis on Tallinna õpetajatel alates sellest nädalast tasuta kasutamiseks. Näiteks peale Toomase on äppis ka programm, mis õpetab eesti keelt läbi eesti kultuuri ja kunsti. See, mis puudutab grammatika automatiseerimist, et see nõuab 5-10 minutit päevas ja seal on meil 55 harjutust ja teed need läbi. Ja ongi kuni 80% grammatilistest vormidest, mis on igapäevaseks kõneks vaja. Sul on automatiseeritud. Praegu on aga Tallinnas hinnatud, et umbes 450 õpetajat ei saa uute keele nõuete tõttu sügisest enam samal ametikohal jätkata. Kõik sõltub muidugi sellest, kui paljud sooritavad eesti keele C1 tasemeksami. Arvan, et väga paljud õpetajad ikkagi tahavad õppida klassikaliselt koolitustel õppida. Mitte küll võib-olla siis klassikalise meetodil ehk ikkagi aktiivselt, eks ju aktiivselt õppida eesti keelt. Aga kindlasti tulevad toeks igasugused muud lahendused, muud platvormid. Aga kahjuks, et C1 ei tule nii kiiresti, sest C1 on ikkagi väga kõrge tase juba ja isegi kui sa tunned, et sa oskad väga hästi rääkida, siis see ei pruugi sult C1 ole, sest C1 nõuab ka teatud juba teisel tasemel sõnavara, et ma saan küll lihtsalt igapäevases elus hakkama ja väga hästi hakkama, saan ka suheldud, aga see ei ole veel päris C1, mida eksamil nõutakse. Hõlpsamaks keeleõppeks on Multikii kursustele loodud tasuta õppekohti 700 Tallinna õpetajale. Rohkem infot leiab aadressilt multikii.app. Eestis on hetkel hinnanguliselt 40 000 siin kaitset taotlenud välisriigi kodanikku. Mullu taotles Eestis kaitset rekordarv inimesi kokku pea 13 000. Kuna lõviosa kaitse taotlejatest on Ukraina sõjapõgenikud, on uus sisserändajate kohanemine siin olnud sujuv. Peale Ukraina sõja algust on kõik Euroopa riigid seisnud silmitsi kaitsetaotlejate avalduste menetlemisega. Eestis esitati taotlusi mullu rekordiliselt palju, 12 766. Esitajateks peamiselt Ukraina sõjapõgenikud. Eristatakse kahte tüüpi taotlusi, on ajutise ja rahvusvahelise kaitse sooviavaldused. Rahvusvahelised kaitset taotlevad üldiselt need Ukraina kodanikud, kes olid juba enne sõda siin, et nad lihtsalt ei kvalifitseeru sellele ajutisele kaitsele. Tegelikult need kaitsevajaduse hindamise kriteeriumid on samad. Põhjuse, miks nad siis saavad, ongi ikkagi see Ukraina sõda ja nad saavad täiendava kaitsestaatuse. Aga pigem on see piirang nende jaoks, et rahvusvahelise kaitse saanud ei tohi siis nagu koduriiki tagasi reisida. Ukrainast tulnud kaitsetaotlejatel on siin lihtne sulanduda. Üldjuhul ikkagi Ukraina põgenikud leiavad Eestis rakendust, leiavad endale töökoha ja see on ka üks põhjus, miks neile meeldib Eestis taotleda. Et juba ennem seda, kui Ukraina sõda algas, oli suur kogukond ja nendel on kuidagi see meie kultuuri ruumi sulandumine lihtne olnud. Kuna suurem osa sisserändajatest tuleb Tallinnasse, loodi kohe sõja alguses Niine tänavale põgenike keskus, kust oma kohanemise teemaliste küsimustega käis mullu läbi 8000 inimest. Kui inimene saab rahvusvahelise kaitse ja kui inimene leiab endale elukoha Tallinnasse, siis meie saame kontaktinfo ja me võtame inimesega kohe ühendust, et võimalikult kohe hakata temaga töötama, talle selgitama, kuidas Eestis asjad käivad. Meil on juhtumikorraldus ja meil on ka selline laiem vaade, ütleme, lõimumisele ja kohanemisele. Ehk et ühest küljest inimesed toovad meie juurde sellepärast, et neil on näiteks rahalised raskused, mida siis aitab leevendada toimetulekutoetus. Aga inimesed tulevad sellepärast, et nad otsivad võimalust, kuidas saaks lastele lasteaia koha, kuidas saab perearsti, kuhu viia pandipakend.
Sisserändajatest kõige haavatavamas seisus on Üprustali sõnul kogukonnast eemale jäänud inimesed. Ent kaardetud riskid seoses suure põgenike hulga saabumisega pole kinnitust leidnud. Süüdlikud arv ei ole ju tegelikult korrelatsioonis tõusnud, eks ole. Et need on samasugused kodanikud nagu mõne muu teise riigi kodanikud ja eks neid pahategusid ikka toime pannakse, aga see ei ole niivõrd palju kasvanud nagu kardetakse. Toiduliit tunnustas juba 30. korda parimaid kodumaiseid toidutooteid. Eesti parimaks lisandväärtusega toiduaineks tunnistati kadarpiku köögivilja hapendatud peakapsa kimchi. Eesti parima mittealkohoolse joogi tiitli pälvis aga Ale Koki Aura Kirsi Banaani Mango Super Smoothie odravõrsetega. Ning alkohoolse joogi kuldmärk läks Saku õlletehase Saku on nice ploomimaitselisele õllele. Eesti parim toiduaine 2024 on aga Tere AS glasuuritud tofu vanillibatoonike. Me otsime alati ka innovatsiooni ja sellist uudsust ja antud toode tõesti on, et ta on nagu vegan alternatiiv siis kohukesele. Tema tohta ei tohi öelda kohuke, et ta on batoonike. Ja tõesti väga mõnuse tekstuuriga ja tõesti meenutab kohukest. Vanalinna aadressile Harju tänav 11 ja 11B kavandatava hotelli hoovihoone arhitektuurivõistluse võitsid Lumia arhitektid. Võidutöö puhul tõstis žürii esile selgelt teistest eristuva terviklikkuse. Uue hotellihoone näol on tegu ajatu arhitektuuriga, mis on aktuaalne ka 20 aasta pärast. Avaliku üheetapilise arhitektuurivõistluse eesmärk oli tuua vanalinna moodsat arhitektuuri ja rajada uus kvartal, kus vana ja uus ehitatud keskkond väärikalt kokku saavad. Võistluse korraldaja eesmärk on rajada piirkonna parim majutusasutus. Tallinnas algas Melt Innovatsiooni Foorum, mille fookuses on sel aastal AI ehk tehisintellekt. Oma ala asjatundjad uurivad ja arutlevad teema üle, kas AI-d saab usaldada. Tuleb välja, et ei saa. Kuidas teile meeldiks minna päevapealt tööle, saada palka töö eest, mida te veel ei oska, aga samal ajal õppida juurde ja saada aina rohkem palka? Selline uuenduslik õppemeetod, ehk tegelikult vana uues kuues, on kasutusel magneetikgrupis. Vanasti pidi ju igaüks läbima õpipoisi ja sellitasemed, et meistriks saada. Piivamehaanikud, on mootorimehaanikud, interjöörimehaanikud ja on ka keremehaanikud. Ehk siis selle õppeprogrammi käigus saab siis käia läbi kõik erinevad nii-öelda osad lennukil ja see, mis on siis sellele õpilasel nii-öelda sobilik, näiteks meeldib rohkem mootorite kallal tööd teha, siis ongi võimalus valida nii-öelda see suund. Tallinna Innovatsioonifoorum Melt arutles tehisaru üle. Kas tehismõistus loob paremat tulevikku? You have to always keep in mind that artificial intelligence isn't knowing anything. It's just combining the words and the probability of the words combining together. So it doesn't know what it's telling to you. So it can be lying even though that it doesn't know that it's lying. I would say that AI is already everywhere, so we are already using that. We just don't maybe realize. It's like electricity, that it's already here, but you don't like every day think that now this is using electricity. AI is used in everyday work, and it's in medicine, it's in traffic, it's in education, it's in entertainment, so it's everywhere. Tehisaru kasutamise osas on Eesti ettevõtted esialgu tagasihoidlikud. Uuringu kohaselt kasutatakse Eestis mõne aasta pärast tehisaru 61% ettevõtetes. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi võib ööl vastu kolmapäeva kohati tulla miinuskraade, päeval aga kuni 9 kraadi sooja. Vaatame üle, millist ilma lubatakse aga Tallinnasse. Kolmapäeval tuleb pilves selgimistega ilm, puhub läänetuul, sooja on oodata 1-4 kraadi. Neljapäeval on pilves ilm, õhtupoole võib paista ka päike. Tuul puhub läänest ja õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Reedel on ilm pilves, puhub kirdetuul, õhutemperatuur kõigub -1 ja +2 kraadi vahel.
tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lood on üleval ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!